Apolah job sorang-sorang ko, patang-patang ko mantap. Batu lah siap. Umpan tu si Rocky ni, entah apo umpan tu si Mindo. Entah apo tu. Apo dah sibuk bana main-main Facebook ko di gunuang ko? Ah, sabantu urang kantoran sajo dek di gunuang ko. Om Maulana, bisa diam indak? Iko, laptop ko kalau batanyo kek Maulana, ndak akan paham Maulana. Jadi ndak usah heboh, ndak usah tanyo-tanyo apo iko. Paham? Paham, paham. Utu, ah. Ko urang-urang kolot tu. Pantang mancaliak barang baru, langsung datang ka siko. Pokoknyo jangan heboh kok barang baru, jangan dibaok-baok ka siko. Di kamar sajo pelok, jan dicaliak-caliak urang. Oh, patuik lah sibuk bana. Ruponyo lah ado hasil rampasan dari mano pulo itu? Apo kecek ang tu? Hasil rampasan? Sakali lagi ang kecek laptop ambo ko hasil rampasan, ambo runtuhkan pondok ko dah. Iko bukan hasil rampasan. Iko hadiah dari caleg ambo kapatang. Ambo kan TS, makonyo kan agiah di ambo iko. Jadi jangan kecekkan laptop ambo ko lagi hasil rampasan. Mangapo dah jadi pondok ko yang andak nak runtuhkan? Laptop-laptop yang rampasan kan? Iko pondok balun diresmikan pemerintah lai iko. Baru sadang digalang dananyo lai. Oke lah, tingga lah Munak dulu. Yang penting pondok ko jangan Munak runtuhkan. Nah, kok Munak mambahas, bahas lah, ndak ado masuk ka dalam pikiran ambo itu. Insya Allah ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Sorry, sorry, Rob. Apo, like, apo namonyo? Lagi apo ko sibuk bana ko? Den tegang bana. Bukan macam itu, Dali. Apo indak palak ambo di Ali? Ambo lah berdarah-darah manaikkan caleg kapatang. Sampai-sampai ado yang bacakak ambo samo urang. Alek kecekkan iko hasil rampasan. Makonyo ambo mahangek. Mungkin ado yang bisa dibantu, Lek. Ah, sabananyo, itulah yang ambo tunggu-tunggu dari Ale. Tapi, kok ambo caliak-caliak dari muko Ale tu, tak ado mangarati Ale iko. Samo sajo muko-muko Ale ko samo muko-muko Maulana tadi. Sabananyo Ale macam iko Ale. Apo itu, Le? Tapi Ale jago rahasia ko. Oke, sip. Cukup Ale sajo yang tahu iko. Karano kito alah bakawan dari ketek, senasib, seperjuangan dan sepenanggungan, jadi ambo caritokan sajo ka Ale iko. Iko Ale, laptop ambo ko, alah litak ambo manghidupkan. Tapi ndak mau inyo hidup. Antah apo rusaknyo laptop ambo ko. Oh iyo. Ambo caliak rusak ko Le. Cuma ado urang apo yang memperbaiki. Ah, rumahnyo di apo, di tapian. Kok mau Ale, bia ambo apo, bia ambo koneknyo. Ah, mau Ale. Oh, jadi, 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 jadi. Terkenalnyo di tapian mambuek. Ah, oke lah, Le. Cubo Le kondisikan sajo lah. Barapo sajo biayanyo, kecekan sajo di ambo. Aman itu. Tapi Ale, tolonglah rahasia ambo tadi tu Ale jago yo. Karano malu ambo sabagai TS. Karano ambo ko Ale, TS senior. Satiok caleg yang ambo dukung, indak ado yang ndak ado naik, pasti naik. Jadi kok ado iko caleg Ale, ah, siap ambo jadi TS, pasti naik. Gampang tu, Le. Yang penting, apo, yang penting tenang ajo, Le, ko. Le persiapkan. Ah, oke lah kalau macam itu. Langsung Ale apokan. Oke. Cari yang mampeloknyo itu. Oke. Le tunggu di situ. Iko lah rezeki tak terduga. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Mano pintunyo ko, Dek? Ah, waan ko tampa waan dek ko, Dek. Iko memang alah macam iko keadaannyo, pakai pintu juo. Iko job gadang ko, Bang. Ado paja pungot. Inyo dapek bantuan dari anggota dewan. Jadi, inyo dapek bantuan laptop. Keceknyo rusak. Kok ambo cari laptopnyo tu, ado rusak. Masih bagus lagi. Ah, baa menurut Abang? Bahan basah itu. Pai ambiak laptopnyo tu. Jan ambiak-ambiak sajo, Bang. Baa apo iko dinyo? Oh, alah mudah itu. Ndak picayo ambo. Alah mudah itu. Pai ambiak dulu. Bang tunggu siko, Bang. Oke, siap. Rok. Ha, tak apo? Alah. Alah dapek, cuma laptop harus ambo baok. Bia langsung dibueknyo. Ndak ado mangapo kok Ale baok laptop ko doh. Tapi, apo jaminannyo Ale tinggakan? Bisa Ale tinggakan KTP Ale? Gampang tu, labiah dari KTP pun ambo gantikan. Yang penting laptop ko mau lai. Jadi bisa lai beraktivitas meski sebagai PS anggota dewan selanjutnya. Ah, oke kalau macam itu. Tinggakan KTP Ale, baok laptop ko. Oke. Sip. Siko. Aman laptop. Bang, ko laptop ni tadi. Coba cari dulu, periksa dulu. Oke. Ndak ado rusak laptopnyo ko. Rancak laptop ko. Siapo yang punyo ko tadi? TS anggota dewan yang paja Pungor tadi. Ah, TS gilo, TS bodoh. Ndak ado rusak laptopnyo ko, baartinyo tu indak tahu mahidupkan laptop ko. Ndak ado paham jo baa caro mahidupkan laptop ko. Jadi macam iko sajo, pentekkan iko dakeknyo, kecekkan dakeknyo baiko, ambo ko teknisi hebat. Jadi, indak bisa bayarannyo tu saketek-saketek. Intinyo laptopnyo ko alah luar biasa dibuek, alah diperbaiki teknisi hebat. Jadi, baiko waang ambiak kepengnyo, ambo agiah jatah waang. Oke. Oke? Sip, waang serahkan sajo dulu. Pokoknyo waang tunjukkan iko mahidupkannyo, karano ndak tahu nyo mahidupkan iko nampaknyo. TS gilo. TS bodoh itu. Oke? Oke, waang. Alah mau ko yo. Alah, alah, alah rancak. Oke? Oke. Mintak taruih aponyo. Alah, laptopnyo lah mau, lah bagus, lah bisa dipergunakan. Nah, jadinyo alah laptop ko alah bagus, alah bagus baiak, lah bisa dipakai, lah bisa digunokan. Jadi baa apo menurut apo, Bung Rocky? Oh iyo yo. Hebatnyo yang mampelok laptop tu yo. Detik sajo salasai di. Nah, iyolah. Lah mau tu. Jadi, barapo iko? Ah, masalah fee-nyo agak gadang saketek ko. Cuma langsung ajo Bung Rocky kek apo montirnyo. Kok kek ambo ko ndak bisa keceknyo, ko lah ambo potong satangah. Ah, langsung ajo kek apo, bukan perantara. Bung Rocky lah baik, lah bagus. Oke, oke. Baok ka siko tu cari. Bia langsung lagi apo ni. Lagi nyo mamantau proyeknyo. Oh. G, oh, G. Lagi apo tu, Bang? Hah? Lagi apo? Oh, iko mamantau proyek ambo ko lambek bana siapnyo. Lah proyek ambo ko lah barapo minggu ko ndak kunjung siap diagihnyo ko. Ah, weh. Proyek ko maruntuh gunung ko, nan ndak ambo buek kafe di siko ko. Oh. Apo kaba ko dah? Ko lah nyo yang punyo laptop tadi. Oh, iko TS anu ko, TS yang luar biasa. Oh. Baa apo lah mantap laptop tu kan? Lah, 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 lah mantap. Lah keren kan? Alah. Lah, kalau kito yang mambueknyo, apo lagi? 4 detik sajo yo. Iyo, jadi jatahnyo baa apo? Fendi, jadi ko, cubo cari dulu mangsa yang lain. Sengit iko nampaknyo. Oke, oke. Terpakso cari. Ah, oke. Terima kasih, Ale. Oke. Cubo apo, Bung? Kalau itu, Bung, ndak usah Bung ragukan ambo itu. Aman itu. Kalau samo ambo masalah kepeng, ndak usah takut. Oh, Mak. Sebenarnyo ndak lamak dah ambo sarupo iko. Ndak ado apo, cuman profesional sajo lah kito. Profesional sajo kito. Oke, oke, oke. Jadi kan lamak anunyo baitu kan. Sebenarnyo ndak lamak ambo maambiak anunyo. Oke, oke. Yang penting lah rancak laptopnyo kan. Alah, alah rancak. Oke, alah bisa dipakai. Ah, oke. Nah, Bung Rocky, mano bos tadi? Oh, di sini ni nyo, sampai tadi mamantau proyeknyo. Lah, kok anak-anak kepengnyo. Lagi bimbonyo lagi. Oke, Bung Rocky yo. Ah, oke, oke. Bang. Bang. Bang, diam sajo ya. Apo masalah honor? Sabanta dulu. Kadis ko dah, kadis. Nah, ndak maagiah bantuan iko. Iko lagi dia. Beko, tanang sajo, jatah ang tu dapek itu, beko. Itulah kadis banyak bana, kok lah cair banyak bana, kadis lah yang apo lah. Ah, gimana kira-kira, Pak? Ini kan sudah mulai jalan. Bisa kira-kira saya dapat bantuan untuk bikin warung ini, Pak? Pokoknya Bapak tenang aja. Nanti kita akan bicarakan di atas dulu. Yang penting Bapak menjaga dulu kelestariannya, buat untuk keindahan, biar daya tariknya memukau. Terima kasih banyak, Pak. Oh, takana di ambo dari TS ko tadi, nampaknyo agak taba iko saketek. Rezeki nombok tu, eh. Taba. Hah. Hah. Jadi gadang. TS gilo ko. Balun panah sejarahnyo ambo ka dikarajokan sarupo iko. Nendi! Apo, Bang? Alah cair baru. Baapo, Bang? Jadi, Nendi, ambo ko sabananyo balun panah salamo ko maagiah jatah dakek urang banyak-banyak. Jadi, karano hari ko ambo berbaik hati, iyo, seluruh yang diagihkannyo ko, ambo agihkan ka waang sadonyo. Ambiak juo, Waang. Karano karajo keras waang. Oke, sama-sama. Memang kito basungguah-sungguah, rajaki ndak ka mano memang. Cari tampek aman tu. Karano banyak kepeng itu nampaknyo. Oh, kepeng mobil baru pulo itu yo. Nah, tutup balik. Coba, apo kepeng tadi lai mau buka, mungkin dak cocok mau menerimanya itu. Ado yang lebih berhak menerimanya lagi. Alah buka isinyo. Alah. Jadi, iko pelajaran bagi kito baduo. Waang kecekkan inyo TS gilo, TS bodoh. Ruponyo kito lah dipagilonyo. Jadi, lain kali, pas-pas kalau mau mancari mangsa. Jadi, kiro-kiro, kalau kito balikan sesuatu di warung Sendang, aura tu laku ko kiro-kiro? Tapi nak mangecek bali ajo rumah BRR, sepuluh.